Hana is ready for her train ride to Osaka City full of pride. Hana はニコッコ池にいます。大阪へ出発します。No way 大阪へ行きますか。大阪へ行きますか。To Osaka, does this go to Osaka? She points to the train with hopeful cheer, asking twice to make it clear.Asking the time 何時に着きますか。何時に着きますか。 What time will it arrive? What time will it arrive? Hana checks a little clock, then asking on the platform block. このホームでいいですか。このホームでいいですか。 She looks around to make sure right, repeating calmly, polite and bright.乗り換えはどこですか。乗り換えはどこですか。 Hana wants to change her train. She asks 2 times. It helps explain. Asking for a seat. ここ空いてますか。ここ空いてますか。 Is this seat free? Is this seat free? She finds a seat and asks with care. Twice she says it.Asking for help 手伝ってもらえますか。手伝ってもらえますか。 She drops her bag and feels unsure, repeats the phrase to sound mature. Let's practice again. 大阪へ行きますか。大阪へ行きますか。何時に着きますか。何時に着きますか。このホームでいいですか。このホームでいいですか。乗り換えはどこですか。乗り換えはどこですか。ここ空いてますか。ここ空いてますか。手伝ってもらえますか。手伝ってもらえますか。Hana is learning phrase by phrase on her happy train ride days. 日本語楽しく覚えよう。また次の旅に